the next thing to tell you? Emeka said he likes me. Are you serious? He said the same thing to me. Serious? Yes. I believe that guy. That guy that cannot farm. He must be stupid. Very stupid. Ah. I'm pushing my baby. That guy is so cute. I can't just wait. I can't just wait for him to come and say, "Baby, I like you." Afa, that money wey you owe, make e no pass tomorrow. Wetin me and you go do if e pass tomorrow? You no go like me o. I don tell you now. I go give you money tomorrow now. I don tell you, I no like the way you dey owe person money. You be debtor. Make e no pass tomorrow, guy. We go fight. Na you be the first person wey dey owe money. Na you be the first person. Please, you have to help me fetch water. Why? I'm feeling cold. And I want to think about you, baby. Thank you. Help me to fetch. Thank you. Anyway, let me just help you. Love. Ah, Chinedu. Wait for me o. Please be fast. I'm coming. No dey carry like that. Dey owe person money, debtor. You need to get money tomorrow. Make you calm down now. Oh, calm down, my guy. Greetings. See that girl, see that girl, see that girl. E don tey wey I dey ask this girl. I don toast her, I don tell her many things. She no gree at all. This girl dey go. She no gree for me o. If you dey ask person out, she no gree for you, leave her now. No, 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 I no fit leave that yansh guy. I wan make we rape that girl too. You wan rape who? You wan who? I wan rape her. Abeg o, this kind thing, no talk am for my ear. No me and you, abeg o, no put for wahala o. Guy, guy, calm down now. Why you be like this now? Calm down, you na my guy now. Guy, wait, wait, wait. Let me package this. Hold on, make I package the stuff. All this money wey you dey owe me, I go leave am for you now. I no go disturb you again. If I help you hold this girl, I swear. You go leave money for me. Yeah, I go leave the money wey you owe me. Do am for me now. You na my guy now. She wants to be this innocent girl. Oh, but I wan do am, guy. This innocent girl. I wan do am. Ah. Wait. Me, no be me. No be me, that guy. I'm not the one. Just want to chill o, but problem will find you come for where you chilling spot.